Among the gods, there is none like you, O Lord. No deeds can compare with yours. All the nations you have made will come and worship before you, O Lord. They will bring glory to your name. All eyes see you, Lord. O Lord, fight for God. Yes, Lord. Now or now. Let me give. Yes, I see my yes, Lord. O sorry, yes, Lord. Yea, pray and it does for those who are possible to swallow. For you are great and do marvelous deeds. You alone are God. Teach me your way, O Lord, and I will walk in your truth. Give me an undivided heart, that I may fear your name. Oh, where did he? Where's Lord and no food to provide and ever full? But the church and the children, I carry that oath from my home. But you, O Lord, are compassionate and gracious God, slow to anger, abounding in love and faithfulness. Gracious God, let us know the presence of the Holy Spirit with us today. Open our hearts to your leading and fill our emptiness with your Holy Spirit, so we may offer this worship service in spirit and in truth. Omato tua putu vale. Ie whailoa mai o wai whakas. Ia mātou mau ki noa, o awai a mātou tu neitai. Tālau mātou notu I lau kai te insi. A tumu o mātou ngā ngā, o lo ngā kai. E no whai o mātou wofu ngā tu neitai koi. Ia ngā kai whamao ni. E mātou kua au ewe no tuako Yesu. Amen. Olha tanto viaggio e tuo il peste ibas cum malvano. Ibas cum malvano peste. Ina for
mātou poto ai. E ofo i ngā kuai, le soifua ma le ora o au o o māmu ngā o i mātou lau karesi. E i tau tua rau fu. E a fo i se marosi, o se manuia o mātou o. E mātou te ofo i ngā kuai o fo i mo au se ama o ngā. Ai le apua i lo rofa, o lo wālele. O le tau lupa o mātou whaafikai. Tau rama o tōni o. Iesu Christo, o lona soifua ātoko. Na ofo ina mata. O le tōni o la ina, o i mātou uma o utamata āmasara. Nō liu mo toi soifua manu mara. O le mātou tōni ola na mo āmasara o mātou whi. Nā le whafo wina fōi o le ola whale mana o le tene. Nā o mātou wale whale wale le ola. O e sa o nia mo mātou. Mātou whape atu e tua atu mau la o fia o le viina. E whamanu mai whane tana nei masu mai au i le whao. Kama. O lau fio e kue o mātou o. O lau fio e whaia i mātou uma. O lau fio fo i ati lau sila whama i o mātou tana. O le tangata malanga. O mātou o aku mo mātou whaapese i lau fio le atua. Wa o te mātou le ana māsa sei. I mātou. O lau whanau. Le ako toa. Ele mātou sei. Whale tonu. Awa e sila fia me. O mātou whale tonu. Mātou au nana i tōno tūte, ngā wena. Tofi ai mātou, tō se pare whai ngā wena. Tōno fo i ai. Ia maisi o rau whi au rau ngā wena. Awa e mātou tau tino atu. Tere o teimi. Iai fo teimi e le whamaoni e i te mata i lona wārawina. Ono e papa i e. Ia male musua. Ele fo teimi mātou te le whaitau ai i la musua. O au mai ai polo ima mā o amasiri mō mātou uma. Ia mātou tausi. Whaitau. Ma whaalono rongo i lo wheta lai. E fo teimi o mātou. Ngaro ai la o fio. Au tae tawa, sa ili la o fio. O se alo fio ngaro o ngaro. O mātou boa, o li nei tuas. A mā ngaro mai le i fonga. O lau e karesi. A mā ngaro mai le o tangata. Rou a tunuku mai mātou uma le i. E ai, e na liuma i toi soi fua māmu mā rō Iesu. I e whanu māmu, whanu māmu nau e nai, nā tōkuma nau. Tōra na whanu nau anasa. E a pua, o lau e kāresia, mō tangata i whainumi. O i mātou, mō tangata e le ato toa pe au noa ma lau whi. Le ai foi so mātou a māmu, so mātou mumbia. E au noa para o fio o mātou ku. E ala lea o mātou o lena. O mātou o aku o ruma i le nei kuasu. I e alofa mai. Pa mumbia mai na o karesia o utala. Tono o mātou aina.
ina e tono nei ngāti ngesi, whamanuia i rātou ngā wea. Tono o wharewhai ngā wea. E ao mai pōro ngā mue ai lau whanau. Le kua e ie whamanuia. Leo leo no tausi o rātou soi kua a pui pui. Whiri ma whai no tā o soi whanu. Ia mogo pēr. I loko. O le mākau. Au kauna i pēr i so se nā wea. Whamanuia le atina ina o aina. Mia i o mātou te māna, tina mātua leo i. A whia pēr whai uma. Mō whia soi kua mai ola. I wha mai o le soi kua. Mai se fori o mai tu mau o mātou tino. Tofo mai wha. O mai na o whio le hu. Pani mia i vai a au wala au wha. Wārawa tō whiti, tō o wharema. Ia toi maua e lau whanau, me māko uma, me mārosi fō. Nau hauna i pēr e lau. Anuia, soi fua o hauna, o lau whanau. Au hauna ngā rungui, peo mai kia kono, mātana tina, mai te maa, tina tina. E whanau. O ai o ngā rosi e tino e ngā whau e siri e ngā. Ka ngā rosi e te. Ngā wana sua, ngā rue mo lau whau mo lau ngā rue. Ka mia whanau o lei taresi. Ngā mātou whanau o mātou nofu bala bala. O mātou ka ina uma lere. Se e whanumia mātou te tāra fo. Māna tua nau whanau o māwhitia mo tina ina o whakatorire te tonu o whanamai whakea te tonu o aina. E suru whai lawa ka ngata māwhitia e awa rofo o lawa. Wao lawa fio o iaile ola. O lawa fio o maisi. O mātou māwhitia. Rofo mia e tamata whanau noa. Mawai whanau noama o māwhita pere o mōsu sirio. A māwhita whanau whamaisi na ngāna o whanau. O tāro mo au whanau i whainga mālo. I ngāta i Samoa e whapea fōi. E nei mālo Amerika o mātou whai mālo iai. E lofo mia o rātou te tai. Ia whanau mia iai i rātou. O ai, manaku e tere. Ia iai o mana e whamātou whanau, whalok tere. I rātou uma. Ia rātou, ia musu ina o rātou tanata. Ia ngā rue mo tai tai ma le whamaoni. E tai ma le lofa. Whai ngā mālo i maua e o tamata o tele o mātou tāra fo o au e karesi. E tofi ai lau o auna tofi. E tai le ora whale ngāna o au whanau. Mātou tāra le o ai o maua tele o ai o maros e tino mane ngā. E tai manuia ai o e karesi. Ia maua pēr ngana tele mo vele no uma. Manuia o onga whawhai whiau o au unga ai lau whanau tāra. Manuia lau ngā wenga whamisi o nare e lau rangi ato. Ia maua pēr ngana mo vele. Mātou te tāra, tāra sia, te usu ngā whono o lau whantere, te ngā masi na whou. Marama ika au onga mai karesi o urema mo tāna wena. Au o tia o au rofa me uma. Ia ni inu wia ai ni whontere lau karesi o. Ia tere pēr sa di ino lau
uma mātou whakaulongo I lau a whiapa I. Tāla mātou whakalongo. Ia mātou whakalongo maramindo a oi whetara. Mana kua pēr na mātou tāla. Tāma whanau sa moa rofu nātu rātu kukua. Tōnu whaena au o mātou tēr. E ia kupui martia o rātu whaikua mo sos wāne o rātu. I rātu ruma lēni. Nāra mātou tāla. Kasi ai, tāna rewe ora okana. Mātou rofu nātu ia. Ka ngāna whakotu. Ia whai ai pēr o lawa whenua. Ai aua lawa so mātou whakauana. Rau lawa suafa ia suru e li mai whaoa. O mātou wole o wala aua tua ni. Amen.
Amen. Oromatua, Ulei Asusa, Ua Pituliai, foi o escuro viva, mas se vai na boa, foi o Lua Safuno. A forma maia o que doi foi Tawina. O que vai ao Lelami, para Lalolani, Liaso Nei, que faz uma mormal da Totó. O punatu le uruma, o le ola, ma le otu, o le manuia, ma le maraia, o le nei, ki e filifili I le ola. I a ola I moe a toa ma lau whanau. Ia e alofa atu, I le ii lo atua, ma e whaalongo I lo na sifu fo, ma ia e pi atu ia te. Our text this morning, in verse 19 and the first part of verse 20. This day I call heaven and earth as witnesses against you, that I have set before you life and death, blessings and curses. Now choose life, so that you and your children may live, so that you may love the Lord your God, listen to his
voice and hold fast to him. Manatu au tu o le test o le tino le mei asusa. Le ala le filima e te whai. O le ala le filima e te whai. What choice will you make? O le filima. O upu patino e filfilia e tustala. E whamatala ai le wima, leo, Mamari o ina o whesota, e whesota ina le whako e moe o le tustala. A whaia e skanata se whiwhilinga, e mafo whau I whiwhilinga e ses. A whiwhili se tasi o nā whiwhilinga e si. O le whaia o se whiwhilinga, make a choice, means o lona winga o le whiwhili I le vāu I mea se lua. E siria, o decide between two or more. Now, if I say, you know, or what I said, you are feeling, you are feeling. The family knows here, no Israel. The family knows. Leo se me vivo ya la todo. The family knows Loa. Ona fola fola e le mamā fo'i o lato mahai. O uma ona whamatala, koe whamatala e mosi. Le nuu whiwhili o leo. E le mawhaila, o na ngaro, a ia uska ia matausia e Israel. Le nei whenai. O le foi kua se furu lima e o le foi kua se furu maa. O le whiwhili. I lalo tutu unga o le whenai o tuai. E iai le whiwhili mo Israel. Tu watu e le atua I o lato ruma le ola mo le mamia. Le oti ma le malai. E pune lato. Le lato matafa I o e ao na whai. I a lato whama manuina le ahi. Aua le ngalo. A ia mana tua prea le tua I sau ngalo. I a lato waro rofa atu le atua. I a sāma vali I o na ala. Tausi I ana polo inga. Ana tula fono mana whamusino. Na ia whatote le ina ai la. Paolo lako whiwhiri. O le ai roa, mori mawini. I lo lako rusu stani mai whamao. I le awhene. God commanded to Moses, I have set before you today life and good, death and evil. In that I command you today to love the Lord your God, to walk in his ways, and to keep his commandments. Tutunga, o le whenai mo Israel. A whai le la tau te le ususta. Ma li liwese o la tau loto. Ma la tau wifu atu e tu ese, au auna iai, mauti noa lapa e mālai e la. E a whai la tau te ususta. O le a maua whamaniana e te. Le no fuluki le lau ele. Le rātou sopo I atu I orikana. O le nuku folfoleina e whai mo rātou. E ana rātou le ususta. Ma o le whiwhilinga mo Israel. Ta vai lumo o rātou ami. O le whai
koe sepulu ima, ma le koe koe lua sepulu. Whai ua e tātou koe tau whiriwhiri i le ola. O te wanga au le langi ma le narorangi i le aso nei. E whai ma mōru mau i ata o tō. O le koe tau le. Whai wina e mose e kana rau ma maua. Whiriwhiri le ola. Use life. Wina mai le ola. E ona le malosi malama le mama i kamata e whai ai ana whiwhiri. E whakatau i lona tau whiwhiri. Verses 19 and 20 is choose life. Moses set the choice before Israel. I call heaven and earth as witnesses today against you. They had to choose between life and death, between blessings and curses. Now choose life, so that you and your children may live. He also called upon creation as witnesses. For Israel, choose life is to love and to obey God, and therefore to continue to experience His blessings. Now, ese le mawa. Na siri o na paia o upu na tuatu e mose le whiwhilima i luma o Israel. Ia lato whiwhili. Le vao le ola, ma le otu. Le vao whamaniana, ma le marai. A whai lato te ala lofa, ma usu stai le, o le a whafua roina o lato o. I le nuku, o le forforama na tūna, i o lato wauna tona. Lato le amo, is ako mai amo. How great and holy are the words that Moses put the choice in front of Israel. And if they love and obey the Lord, they will live long in the land the Lord swore to give their ancestors, Abraham, Isaac, and Jacob. O whiwhirima, o leo lama, e whakatau I whai uma, mai o ima tātou te whai. E a whia e whai o tātou. E le whamaro sia e lona whinangaro se tas. Wa ia tu mai. Ia I tātou uma e whiwhiri e muri ia te ia e te ena o i. Ai pita. O tātou whai uma. Tātou te whai. Le ora, mare nui. O le ora, mare mare. O le au tū, o le mekai. O le siri tu lea o tātou. Le au whakotu. Le kaisi. O le ala whiwhirima e. What choice will you make? E o te whia maia oku mai tātou matua o le neta e au. E whai makari o le tātou whisiri. E whapea, o le nei, I e whiwhiri I le ola. Ni a ola I oe, ma lau whana. O upu e whao Sofia ai la mona. Ma tu whisiri ai le mako whao ai le ola. O le a fwoi lea tu ai ngā ola I a whiwhiri e ola ai. Ola ia. Ola ai oe ma lau whana. Ai ai. Ai ai.
see for folk. Listen to his voice, his words. Ye kuki yako ya kei. O wa o le tu o lo moe. And hold fast on him. Because God is your life. O ile fo. Na te whaafuo roi o tātou wasu. He is the one who blesses our days. Tātou maua nui, laue e, where you are falling on my book. Let us find success in the land that he has given us. For the time in mind, for the Savior of my life. Alishi, I know that you are follow along. The Savior of my life. We are the king of the what choice will you make? Back on the morning of winter. The choice one. Wa fia ai le lau mo tangata. Ele o mea ma se o soi fuama. Ele o wha fia fiama. Wa mai atu iai. Le soi fua ma le ola ma le mana o ma o tangata. Na ua wha malo le. Ngano rapa le malona alofa te le mai. Whai mea susā ma fia fiama. Ka kua i mea whawhi fia. Whale whawhi fia. Rapu te sino i le asusā. Au ngano rapa le asusā e kia. Nā susai tā kua iai i le tua. Mā whoki le miinga ma le whaanitanga i le tua sisiesi. O ngāma. O whai e pēr. Le manako. O le manako o le tana. O le tani o le tāko fisi. E alofa i le nima. E whalona i lona si fona. I a pipi, o muli muli, i a wai. I a whesoka. Lau sokama i a ngāma. O le atu. Wa o le atu. O le atu o lo. Love the Lord your God. Listen to his words. Hold fast on him. Because God is your life. He is the one who blesses our ways. And let us find success in the land where he has given us. Amen. Tātou whia te lo tua, i le pese rina, i le pese